Salam Bismania, salam transportasi Indonesia. Kembali lagi bersama saya Yusuf Ajis Firmansyah di channel YouTube BAP Official. Pada hari ini, tepatnya pada hari Rabu tanggal 1 Juni tahun 2022, saya sedang berada di KM 25, tepatnya di Jalan Tol Jakarta Cikampek. Akan hunting bus yang melintas di KM 25 ini. Kira-kira ada bus apa saja, simak terus videonya sampai selesai. Dan jangan lupa untuk subscribe channel ini dan aktifkan loncengnya. Putri Bali. Yang baru tiba di KM 25 arah Kuningan. Ada mobil Setia Negara Satria yang baru melintas di KM 25 mengarah Jakarta, tujuannya ke Pulau Mas.
Jaringan Jaya, Erik.